Merhaba hürmetli seyirciler, Yuahırım telekanalında haberler canlı yayında. Ben onun alıp barıcısı Muslim Umerov. Haberlerge geçemiz. Президенттің Қырымдaki темсилчилиги Херсондан Киевге көчі. Бұның себебі неdir? Қырымда ресам Зарема Трасинованың китабы нешір етілежек? Қырымлы Сейран Муртаза кележек сене февральның 15-не жапысты қалажақ. Ростов-на-Донуның Таганрог шер махкемесі ақсыз тұтып алынған шақысының апыс мұдетіні да үч айға ұзатты деп хабереті Қырым бірдемлігі. Махкемеде айтылғанына көре апыс мұдетінің ұзатылуы таққатшыларының тақиқат ве кетішат әрекетлеріні кечірмек олғанын бағылы екен. Махкеме отырушывы девамында махкеме Қырымлының шақсиетіні тезбет еткен. Сейран Муртаза Украина ватандашы олғаныны бейан етті. Отырушывның қапалы олғанына бақмадан қарар ляны телуі açık olmak керек олғаны ақында білдірдік. Түйневін ляны телуге ақрабаларыны кірсетмеделер. Бүгін пек шашыттылар. Апайымны іч олмағанда көрішмеге кірсетилер деп беллемеген едім. Анам, апайым, танышларым ве ақрабаларымны да. Шуны хатırlatmaq isteyim ki işgalciler bu yıl martının 27-sinde evlerinde tintuvler geçirgen son 23 Kırım tatarını tutup alınğanı da. İşgalciler olarını Rusiya ve işgal etilgen Kırımda yasaklanğan Hizbut Tahrir teşkilatında iştirak etuvde qabatlay. Da evvel Rusiya ile işgalcilerinin mahkemeleri uydurulğan işinin diğer 21 figurantının apыс müddetini 3 ayga uzattı. Уйдырылған Хизбут Тахрир еші екінші бақчысырай группасының фигуранты Сиран Салиев 5 күнге карцерге ерлештірілген бұақта Қырым бірдемлігі хабер еті. Сиран Салиевның адвокаты Сияр Панич Яран Салиевны зерет етіп мәліматыны тешкіріп бақажақ. Сиран Салиев веда 5 Қырымлы ақсыз шекілде 2 елдан берлі işgal етілген Ахмежит сизоларында тұтылмақта. Қырымлылар 2017 сенесі октябрінің 11-інде олардың евлерінде өткерілген тинтеулерден сон тұтылып алынған ділер. Олар Русия ве işgal етілген Қырымда ясақлаған Хизбут Тахрир тешкілаты иштирак етуде қабатланыла. İşgal etilgen Kırımda 6 yaşında kızçıq ғайып olğan. Tünevin Ақшейх rayonunun Toğşeyх koyunun sakini Darya Pilipenko evinden ketken bu hafta işgalci Kırım MVD bölügü haber etmekte. Bugün gece Darya'nın ne yerde olğanını belli değil, onun ayağında pembe tüste ayakkabı, üzerinde kurtkası var eken. Запорижье вилетінің Бердянск балық хожалығы ве Дениз экологиясы институтының олгünde Украина ве Русия арасында Азақ денізінде балық тұтув квоталары бойынша анлашма имзалынуына қаршы акция кечірілді. Азақ денізінде балықчылық меселері бойынша Украина-Русия комиссиясының отырышывы онлайн шекілде кечті. Акция iştirakçıları Русия тарапынан yapılacak muzakirелер açık şekilde keçкенini талап етті. Біз бөле протокол имзалағанда аслында Қырым işгалini ресмилештірген оламыз. Келечекте бұл меселе бойынша халқара махкемелер кечілежек olsa, Украина Қырымны ве Азов денізінің гөнілі оларақ берген тарап вазиетін түшебілер. Махкеме бөле вақияны бұл шекілде қабул өтер. Денізшілерінің қорқулары эссасы солғанını иләбе етмек істейім. Чүнкі халқара қайдалерге бенайын, Украина бұл квоталарыны Русияге таздықлатмамақ шартынен үлештірмек аққына сайып. Шуны хатırlatmaq керектір ки кечкен сене октябрь айында Азақ денізінде балықчылық меселері бойынша Украина-Русия комиссиясы балық тұтув квоталарынан бағылы протоколны имзаламақ үшін Киевде топлашты. 2018 сенесі октябрінің 24-інде Украина халық депутатлары кірішкен сон комиссия өз ішіні тоқтатмаға мечбур қалған еді. О вақыт Украина ве Русия тарафлары арасында протокол имзаланмады. Бұл ел башында весиқа почта васасынен йоланып имзаланды. Херсонда ерлешкен Украина президентінің Қырымдаки темсилчилігі Киевге көчіп кете. Бұл вақта Киевде кечкен брифинг вақтында президентінің Қырым Мұхтар Жұмхуретіндегі даими темсилчісі Антон Кореневич білдірді. Оның сөзлеріне көре Херсонда темсилчилігінің бөлігі қалажақ, анда Қырым сакинлеріне мескен, весиқа Украин университетлеріне кіру ве işgal етілген Ярмадада инсан ақылары қорчалав кебе меселерде ярдым көстерілежек. Президент темсилчилиги Херсонда болунганы себебинден Кырым боюнча акки вазиетке тесир этмек усурлар чок дегил.
Halkara seviye bir çette tursun, Kırım meselesi hatta Ukrayna içindeki vilayet merkezinde bile çözülmez. Kiev ofisi ne olacak? Niçin Kiev? Çünkü Kırım meselesi üzerinde çalışkanlarının hepsi şimdi Kiev'de yerleşiyor. Halkara teşkilatlarının vekilleri, elçihaneler, onlar Kiev'de yerleşiyor ve onların en de güzel iş münasebetleri var ve onlarını tekken işletip bekitmeye tırışacakmız. Niçin Kiev? Çünkü Kiev bu Ukrayna'nın yukarı şurası, bu kanun kabul edilip merkezi ve Prezident ofisi demek bu kanun teşebbüsleri. Bu kanunlar bu Ukrayna Nazirliği Şurası ve diğer icra hakimiyetinin merkezi organları. Demek bu Kırım meselesi umumi devlet gün tertibine götürmeye imkanın mevcut olduğu meselesi. Başka şehirde bulunğanda tez hareket edip olamayız. Bunun beraber briefingte medeniyet ve tahsil teşebbüsleri ve işgal edilen Kırım'da istidatlı ballarga yardım fondunun meydanға getirу planları hakkında beyan edildi. Bu hafta Prezidentinin Kırım'daki daimi temsilcisinin muavini Tamila Taşeva bildirdi. İstidatlı ballar için ve Kırım'da medeni ve tahsil teşebbüsleri için böyle bir fond yani temel yaratılığı. Bizim halkara ortak donor ve hakimiyet organlarını mesleğatçadık. Şu sebepten işgal edilen teritoriyalarda yaşayan istidatlı ballar stipendiya alması için ve Ukrayna'da keyfiyetli tahsil almak için böyle merkez açacağımız. İşgal edilgen Kırım'da bala lageri olgan Artek'te Mahachkaladan kelgen 15 yaşında bir kız öldü. Bu hafta Kırım ve Ahyar işgalci Tağat komiteti bildire, kız sabah uyanmagan. Lager yolbaşçılığı ile kızının ana babaları şimdilik bir izahat vermey. Şunu hatırlatmalı ki bu yıl oktyabrının 11'inde Sankt-Peterburg'dan Artek'ke kelgen 12 yaşında olgan bala hastahanege yatkızılgan edi. Yalta hastahanesine onu pnevmoniya diagnozinen getirilgen edi. Bala birkaç saatten son öldü. Kırım Muhtar Cumhuriyeti Prokuraturası işgal edilgen Kırım memuri sınırından afyon taşımasını teşkil etken Ukrayna vatandaşının işini mahkemege yollagan. Bu hafta bizlerge Kırım Muhtar Cumhuriyeti Prokuraturasının idari yolbaşçısının muavini Igor Rebrov haber etti. Sentyabr ayında Çaplinka kiriş-çıkış noktasında arabanın benzin bakında 6 kilo kanabis ve metadonunu taşımağa tırışkan adam tutulup alıngan edi. İki cinayeti kabahatlana. Ceza kanunnamesinin 305. maddesi boyunca narkotik maddeleri, psikotropik maddeler kaçakçılığı. Bundan da gayrı 307. madde boyunca narkotik maddelerini taşıf. Mahkeme kararı cinayetlerinin umumileştirildiği esasında çıkarılacak ama azatlıktan tahminen 12 yılga cimarum edebilir. Kırım ressamı Zarema Trasinova Kırım-Tatar şiirlerinin ilhamlanıp resim sızı. Bu sene dekabr ayında onun resimlerinden tertip edilgen kitap neşir edilecek. Zarema Trasinova ne sızganını nevbetteki levhamızda seyretiniz. Zarema Trasinova Han devrine ait şiirler için resimler sızan. Kırım-Tatar şiiriyetini sevmemek mümkün değildi. Ressamın jubileyi dair Karadeniz Production onun resimlerinden tertip edilgen kitap neşir edecek. Orta asır Kırım-Tatar şiiriyeti orijinal metin ve tercümeleri ile neşir edildi. Kırım Hanlar devrine ait şiiriyet men için bu kalp açıklığıdır. İnce ve zarif yazıluf tarzı o kadar tesir eder ki hatta asıl nuskasını bilmegen alda tercümesi pek zarif ve nefis. Han şiiriyeti çok çeşitli bölüne. Şark şiiriyetine ve şiir medeniyetine ince gibi dizilgen. Onlarını sevmek imkansız men bellesem, bizim şiirlerimiz bu derinlikni anlamak gerekler. Yazda Zarema Trasinova'nın tarihi resimleri varaka olarak neşir edildi. Bu kitap çerçeve içinde yerleşken kıymetli taşlar gibi olganını isteyim. Bu sebepten resamda böyle mükemmel intuluvu olmak gerek. Daha parlak, daha ifadeli tilini tapmak, yaratmak için istegi olmak gerek. Ruslan Halapov, Irina Soroka, haberler Yuva Kırım. Programmamız sonuna yetti. Yarın Ukrayna tilindeki haberlerimizni kaçırmanız ve Facebook'taki yeniliklarimizni takip etmeyi unutmanız. Sağlıkla kalınız.